Haha, mit Ehre und schön, dass du wieder da seid zu Astroneer. Da wo mer jetzt endlich unser erstes großes Windradl haben. Und man merkt, wie viel Wind das einfach geht. Brutal viel geht da grad. Hey, die sind schon gewachsen. Ja, gebt euch das. Brutal. Aha. Warum habt ihr denn jetzt kein Ding mehr? So, einmal zurück. Hallo? Hä? Hä? Warum kann ich jetzt nicht runter? Hä? Hä? Was ist denn jetzt los? Hä? Hä, warum kann ich da jetzt nix mehr drucken? Hä? Ich kann nix mehr drucken. Ja, super. Hä, was ist denn jetzt los? Dass bei mir jetzt Spiel zur Zeit spinnt? Gibt's ja gar nicht, oder? Ich kann gar nix mehr drucken. Hä? Hä, warum? Hä? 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 Was ist denn jetzt los? Ah, jetzt geht das wieder los. Es ist so schwierig. Dass du einfach mal da bleibst, wo du hingehörst. Geht doch. Hä? Hä, Bro? Hä? Hab ich jetzt irgendwas gedruckt? Ich weiß nicht, dass ich was gedruckt. Hey, das Spiel. Aha. Hä, seit wann geht denn das? Hä? Hä, seit wann geht denn das bitte? An dem liegt's schon mal nicht. Irgendwas anderes? Na? Hä? Ich check's nicht. Kann ich so drucken. Ja, okay. Dann sehen wir uns gleich wieder im Ding. Also bis gleich. Ha, da bin mer schon wieder. Da bin mer. Da sind mer schon wieder. Jetzt geht's auf einmal, keine Ahnung, an was das gelegen hat. Mein Gott, hey. Der Drecksrover. Also, soweit ich ja gesehen hab, kommt jetzt dann anscheinend ein neuer Rover. Oder ein neuer Rover. Vielleicht löst sich damit das Problem ja auch. So, jetzt haben wir das mit rein. Lustigerweise. Ich weiß nicht, damit. Aha. Aha. Aus irgendeinem Grund ist STG eingerostet gewesen. Vielleicht durch mei, ah, des kann sei. Ah, okay, mit STRG und Linksklick kann ma des aufmache, ohne dass ma Q druckt. Ja, des is emol geil. Ja, des is emol voll geil. So viel praktisch. Hätt ich des mol eher gwusst. So, dann dun ma do den do hin. So, wie schaut's do aus? Wieso is denn der überhaupt? Okay, des geht net. Gut. So. Na, jetzt hammer do hinten Ding. Dun ma unsern Rucksack do aufmache. 6000. Uh, ich weiß, was ma mache kennen. Hey, was is denn des? Ach so, des hab ich schon gemeint. Des is irgendwas Freakiges. Was ich noch net hab. Der kennt des do mache. Oder? Braucht ma sowieso. Aber wie uns kennt, reicht do eh ko einzelnes. Ja, klar. Aber braucht ma net zwo Lithium. Ja, dann. Den mol do noch abstecke. So. Do noch. Und do müsse ma noch abstecke. So. Mir steigen in unsern Rover ei und hoffen ma, dass ma net sterben. Mir brauchen e paar Wrackteile, dass ma vielleicht e bissel Lithium finden. Des war schon echt sehr nice. Ich weiß gar net, waren ma mit do oder schon? Do waren ma, glaub ich, schon, gell? Mit dem do. Also bei dem waren ma, glaub ich, schon. Aber hammer do schon einigschaut? Do hammer's, glaub ich, sogar her, des andere Lithium. Es könnt sein, aber es kann natürlich anders aa sei. Ja, des war des. Den e bissel aufladen lassen. Schauen ma e bissel rundum. Aber ich seh sonst aa koans do jetzt. Des is eher des Problem. So, dann fahren ma einfach mol in die Richtung und hoffen ma, dass do was is. So. Komisch, ey. Dass STRG eirost. Hab ich noch nie gehabt. Gib Gas. Gib Gas. Wenn des am Anfang so viel davon gehabt haben, haben ma jetzt echt ganz schön wenig, gell? Schon e bissel doof. Ja. Do war es grad fast volle Kanne runnergegangen. Do is was. Jawohl. Komm schon. Oa Lithium. Oa einziges Lithium muss dra sei. Was seh ich do? Warum? Warum? Geht doch, danke. Schau mol, des is a... Wie komisch is denn des bitte? Na, natürlich ko Lithium. Alles, was ko Mensch braucht, is wieder mol drinnen. Aber mir haben en Entdecker gefunden. Wenigstens oa positive Sach. Na, do fahren ma jetzt net uff. So. Des is natürlich Logik. Es hat vorn e Licht, aber es tut lieber falsch rumfahren. So. Wieder in die Richtung. Oh, des Gemisch. Do wern ma net gscheit drüber kommen. Genau, des is des Problem. Do Do war grad Wind. Boah, es is wenig Strom, was der do gibt. D'Sunn kummt aa net aus irgendwie. Oder? Doch, do hinten kummt's, glaab ich, gell? Des is schun cool, dass du wenigstens so siehst, wo de Wind jetzt geht un dass halt dann aa de Wind wirklich geht, gell? Puh, ey, des dauert für ganz schön lang, also. So. Auf geht's. Kumm schun. Din, din, din. Dass do nirgends was is, gell? Unglaublich. Für des bissel Zeig hammer so weit fahren müssen. Dafür hammer wieder en gscheiten Beitspender. Hoff ich mol. Ich hab jetzt gar net gschaut, was de andere bringt. Hab gar net aufgepasst. So, dann fahren mer jetzt mol do e bissel um. Un schauen mer, ob do vielleicht noch was is. Do is ja noch was. Schaut eich des an. Schaut eich des an, hey. Ich glaab, do waren mer mol schun drinnen. In dem. Des is immer die Frage bei uns, gell? Bei uns is net die Frage so, oh ja, do is des Ding, oder, na, einfach nur, waren mer do schun? Oder waren mer do noch net? Schaut, also waren mer noch net do gewesen. Danke. Für was ich jetzt extra umdreht hab. Ja, jetzt wurscht. Ja, Lithium, yeah. Rucksack is voll. Yeah, Rucksack is voll. Do is sonst koi Entdecker mehr, gell? Schaut net so aus. Jawohl, dann kenne mer uns jetzt e Batterie bauen. Hallo? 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 So anstrengend mit dem Scheiß. Oh, es is hell schun wieder. Bin schun wieder net gewohnt, hey. Wo misst mer hie? Do oben, glaab ich, oder? Hammer do richtig? Hallo? Hallo, Base? Hallo? Ah ja, do. Passt. Fahren mer jetzt zurück, do machen mer uns e schöne Batterie. Net do oben vorhin. Die kleine hammer ja Gott sei Dank schun halt, do is noch. Kenne mer gleich mitnemme. Der is schun echt e Arsch, der Rover. Hallo, danke schön, dass du net des tust, was ich sag. Geht doch. Des is echt sehr, sehr anstrengend, also. Des is sehr, sehr deprimierend. Wie mer do die ganze Zeit so e Ding, so en Kack mache muss. Hey, du hast es emol geschafft, dass du stehn geblieben bist. Hey. Welch Leistung. So. Hallo? Geht's jetzt widder nimmer? Hä? Ah, jetzt. Do, ah, vier. Vier gibt's dafür. So. Ah ja, Batterie wollt ma mache. Macht ma natürlich. Auf des hab ich zwar net gsagt, aber okay. Ja, auf des gmacht, gut. Is ganz lustig, weil der Strom ja von do kommt und die dann net so viel Strom haben, weil die den Hauptstrom kriegt. Okay, mach des mal schnell. Dann haben ma Batterie, die hauen ma dann an Ding, an Station ani. Dann wird des schön aufgeladen. Jawohl. Hallo? Ah, des wär widder net geh, gell? Ah, na. Geht natürlich widder net. Wo tut ma die dann hin? Dazwischen klemmen kenne ma's aa net so wirklich. Dü, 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 dü. Tun ma widder weiter ani. Is des geil. Des dreht sich mit uns mit. Ach, wie cool. Es wird immer schlimmer. Mit unserm Rover. Oh, ich hoff, dass die neie Rover des net machen. Ich hoff's einfach bloß. So, komm. Wie lang halt der noch? Ach, der hat mehr gehabt, schau. Der hat eindeutig mehr. Der hat über 6000 gehabt. Ah, mir haben ja lauter Scheiß dabei. Wie immer. Den mal e bissel ausleihen do. Aluminium. Organisch. Kupfer, Kupfer, Kupfer. Kanister. Fast voller Kanister. Geil, jetzt haben ma die Batterie endlich. Die hab ich noch net gehabt. Ich hab bloß die kleine do. Die do gehabt. So. Ach, Harz haben ma aa noch dabei. Der haben des widder hier. Der haben ma widder weiter oben. Ja, lauf nur gegen die Wand. Des bringt viel. Was? Ah, do wollt ich mal her. Des jetzt mal ausprobieren, kann ich des jetzt so? Ah, jetzt halt. Na ja. Den ma do mal widder zumache. Wollen ma hier nämlich ausprobieren. Zum einen do in so e Forschungsstation, aber des wird nämlich eh noch ewig dauern, gell? Des muss ma ausprobieren. Die haben ma jetzt mal, oh. Ja, dauert des noch. Ah, des dauert noch. Des dauert noch bis nächste Folge, bis ma des schaffen. Jawohl. Gut. So, do kann ma mal ausleihen. Ah, des war die falsche Taste. Der war do widder um. Jawohl, daher. So mögen ma des. Ja gut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do. Mir sehen uns dann morgen widder bei Astroneer. Schauen mer mal, was mer morgen auslassen aus dem Spiel. Ich will unbedingt wissen, ob das geht mit de Samen da. Bin mal gespannt. Zwoiten Rover kann mer vielleicht aa brauchen. Aber je nachdem, mal schauen. Ich hoff, dass das Update bald kommt. Oh, also, habediere.